Lero ndikufuna ndikuwuzeni momwe anthu amayitembenuzira nkhani yabwinobwino mukanthawi kochepa. Ndikupatsani chitsanzo. John akuyenda ndi mtsikana pansewu. Owen nadzaona kuti John akuyenda ndi mtsikana pansewu. Kenako Owen namuuza Edina kuti ndinaona John akuyenda ndi mtsikana mu msewu. Edina naye pofuna kumuuza Paul akumuuza kuti John amayenda ndi chibwenzi pansewu. Naye Paul pofuna kumuuza Raphael anena kuti John wagwidwa ndi chibwenzi. Nkhani pofika anthu 10 itawonongekeratu. Umu ndi momwe mbiri za anthu ambiri zinawonongedwera. Nkhani singaduse pakamwa pa anthu 5 isanatembenuke. Koma palibe chifukwa chenicheni kapena phindu lothamangira kufalitsa nkhani za anthu ena tisanazimvetse bwino, pokhapokha tingofuna kuti mbiri za anthuwo zikhale zoipa. Choncho, lero mukuyenera kudziwa kuti kufalitsa uthenga wa munthu popanda umboni weniweni ndi chimodzi mwa chizindikiro cha kulephera kwanu. Ndipo nzachionekere kuti munthu amene mukumufalitsayo ali pamwamba panu, ndipo chomwe inu mukuyesetsa kupanga ndi kumukokera pansi kuti mukhale pa mlingo monga momwe inu muli. Bad mind. Chonde musaonetse kufooka kwanu m'maganizidwe. Osaonetsa kufooka kwanu poyipitsa mbiri za anthu pomwe choona chake mukuchidziwa. Ku Malawi kwadzaza ndi umphawi ndipo ngati muli ndi luso lofalitsa nkhani chonde falitsani njira zoti anthu apeze makobiri komanso falitsani uthenga woti anthu apindule nawo apeze chokudya kudzera mwa inu. Dziwani kuti chilichonse chimene mungachite chokhumudwitsa anthu ena tsiku lina, kwina kwake, muli nokha, pena pake, yemwe adalenga munthu amene mukumuipisayo adzakutembenuzirani golo ndipo mudzalandira chilango chowawa kwambiri. Samalani!